الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فقال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. بينما النبي صلى الله عليه وسلم في الحجر عند البيت مضطجعا بين رجلين إذ أتاه جبريل وميكائيل ومعهما ملك آخر، فاحتملوه حتى جاءوا به زمزم فاستلقوه على ظهره فتولاه منهم جبريل، وفي رواية فرج سقف بيته فنزل جبريل فشق من سورة نحره إلى أسفل بطنه، ثم قال جبريل لميكائيل: ائتني بطست من ماء زمزم كيما أطهر قلبه وأشرح صدره، فاستخرج قلبه فغسله ثلاث مرات ونزع ما كان به من أذى، واختلف إليه ميكائيل بثلاث طيسات من ماء زمزم، ثم أتي بطست من ذهب ممتلئ حكمة وإيمانا، فأفرغه في صدره وملأه حلما وعلما ويقينا وإسلاما، ثم أطبقه، ثم ختم بين كتفيه بخاتم النبوة. ثم أتي بالبراق مسرجا ملجما، وهو دابة أبيض طويل فوق الحمار دون البغل، يضع حافره عند منتهى طرفه مضطرب الأذنين، إذا أتى على جبل ارتفعت رجلاه، وإذا هبط ارتفعت يداه، له جناحان في فخذيه يحفز بهما رجليه، فاستصعب عليه، فوضع جبريل يده على معرفته، ثم قال: ألا تستحي يا براق؟ فوالله ما ركبك خلق أكرم على الله منه. فاستحيا حتى ارفض عرقا وقر حتى ركبها. وكانت الأنبياء تركبها قبله. وقال سعيد بن المسيب وغيره: وهي دابة إبراهيم التي كان يركب عليها للبيت الحرام. فانطلق به جبريل وهو عن يمينه وميكائيل عن يساره. وعند ابن سعد: وكان الآخذ بركابه جبريل وبزمام البراق ميكائيل. فساروا حتى بلغوا أرضا ذات نخل، فقال له جبريل: انزل فصل هاهنا. ففعل، ثم ركب، فقال له جبريل: أتدري أين صليت؟ فقال: لا. قال: صليت بطيبة وإليها المهاجرة. فانطلق البراق يهوي به يضع حافره حيث أدرك طرفه، فقال له جبريل: انزل فصل هاهنا. ففعل، ثم ركب، فقال له جبريل: أتدري أين صليت؟ قال: لا. قال: صليت بمدين عند شجرة موسى. فانطلق البراق يهوي به، ثم قال له جبريل: انزل فصل. ففعل، ثم ركب. قال له: أتدري أين صليت؟ قال: لا. قال: صليت بطور سيناء حيث كلم الله موسى. ثم بلغ أرضا فبدت له قصور الشام، فقال له جبريل: انزل فصل. ففعل، ثم ركب. فانطلق البراق يهوي به، فقال: أتدري أين صليت؟ قال: لا. قال: صليت ببيت لحم حيث ولد عيسى ابن مريم. وبينما هو يسير على البراق إذ رأى عفريتا من الجن يطلبه بشعلة من نار، كلما التفت رآه، فقال له جبريل: ألا أعلمك كلمات تقولهن، إذا قلتهن طفئت شعلته وخر لفيه؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بلى. فقال جبريل: قل أعوذ بوجه الله الكريم وبكلمات الله التامة التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر، من شر ما ينزل من السماء، ومن شر ما يعرج فيها، ومن شر ما ذرأ في الأرض، ومن شر ما يخرج منها، ومن فتن الليل والنهار، ومن طوارق الليل والنهار، إلا طارقا يطرق بخير يا رحمن. فانكب لفيه وطفئت شعلته. Alhamdulillah, sebagaimana kita rencanakan, kita membaca kitab sebagai selingan, tetapi berkaitan dengan pelajaran kita tentang sejarah hidup Rasulullah, satu peristiwa tersendiri nang besar, yaitu kisah Isra wal Mi'raj. Jadi kebetulan di dalam kesempatan ini kita membaca hadis khusus Isra Mi'raj, ini kitab Imam Ahmad Ad-Dardir. Dan insya Allah kita sambung, ini akan terus sampai tuntung sebagian kitab. Jadi tatambahannya. Artinya sebagian kitab itu sampai tuntung Isra Mi'raj secara terperinci. Karena munnya pian bulan Rajab, belum tentu habis seluruh kisah, sapotong-sapotong aja. Ya ulun pernah bahari kuliling bulan Rajab tuh, pernah jua. Ulun biasa pian, sabulanan bulan Rajab itu jumlah undangan ditambah pengajian rutin, catatannya bacatatan enggak? Berapa catatannya? 150 kali. Tapi apa nang terjadi? Kada sampat tuntung. Kurang labih setengah bulan, kalau bisa kada sampai 10 hari, kalau kada kawa babunyi lagi ulun sampai. Itu imbah itu sudah jalan sadang-sadang aja sudah. Sadang-sadang aja kuliling burak sudah. Jadi untuk wahini ulun kada mau lagi disaru, ampih aja sudah. Jadi taguran sudah kada, lain bidang ulun gitu tah, lain. Ulun khusus kaya guru aja jua, baranai aja sudah, kada usah kemana-mana lagi. Nang penting siapa handak mengaji silahkan datang. Nah, cuman sekaligus pemberitahuan jua, jangan lagi disaru. Ya, bulan Mulud kah, bulan Rajab kah, manakib kah, napa kah, kaya itu haulan kah. Sudah cukup aja sudah kita batamuan pengajian-pengajian ini. Jadi kan berapa kali seminggu ulun pengajian nah. Lumayan uyuh sudah. Ya babagi-bagi tugas lah, bukan berarti kada boleh tadi itu saruan apa bami'raj, barajab, bamulutan dan sebagainya atau ceramah-ceramah. Ya, cuma babagi-bagi lah, banyak aja ulun kakawanan nang lain-lain tuh. Silahkan, ada ulun saurang khusus maurus majelis taklim, khusus maurus pesantren. Itu aja tah, itu gin ngangal. Nah, uyuh. Nah, jadi kita kembali kepada kisah Isra Mi'raj. Walaupun pada pengajian nang lalu itu sudah sebahagian kita kisahkan, ya kalau perjalanan Nabi kita nah, sampai ke, nah, di tengah perjalanan singgah di beberapa tempat, ya kalau lah. Nah, nang pertama singgah di Taibah ngarannya nah, atau disebut juga Yathrib, sama aja tuh lah, atau kaina akan disebut dengan Al-Madinah Al-Munawwarah. Nah, arti Al-Madinah itu sebenarnya kota. Jadi bukan ngaran aslinya, asalnya tuh bukan ngaran asli. Sebagai kota yang bercahaya. Yang ngarannya Yathrib atau disebut juga Taibah. Tetapi pahabisannya itu jadi ngaran. Jadi kota Madinah jar ngarannya, padahal Madinah tadi ya kota jua sudah. Jadi kalau Jakarta misalnya Madinatu Jakarta, ya kalau orang Arab menyambat artinya kota Jakarta. Nah, tapi kita dasar Madinatul Madinah sekarang, kota Madinah ngaran. Jadi ngarannya sudah. Nah, itu karena kedatangan Nabi itu menyebabkan kota itu menjadi bercahaya. Nah, itu dipadahakan bahwa kaina ka sinilah hijrah. Jadi jelas sudah bagi Nabi itu, bayangannya tuh tahu sudah aku kaina Islam itu akan berkembang dari kota Madinah. Nah, kemudian terus pulang ke jalan Burak. Nah, lalu singgah pulang di satu tempat, disuruh turun pulang, Nabi sambahyang pulang, batuntung sambahyang naik. Di mana nang kedua? Nang kedua di Madian, di bawah pohon nang pernah Nabi Musa di situ duduk kauyuhan. Dan kemudian terus berangkat, turun pulang di satu tempat, disuruh sambahyang pulang Nabi kita, dua rakaat sambahyangnya, lalu naik, berangkat pulang, ditakuni, "Tahulah ikam di mana tadi?" Ujar, "Kada tahu," ujar Nabi. Ujar malaikat Jibril, "Itu adalah Tursina." Nah, gunung di dataran Sinai ngarannya tuh. Tur Saina, Tur itu gunung jua sebetulnya. Tur artinya gunung. Jadi Tur Sina, gunung di dataran Sina. Nah, tetapi kita menyambat Gunung Tur Sina. Kada apa-apa, tadua kali. Sama aja lawan Jabal atau yang lain. Jabal Abi Kubais. Nah, itu karena ngarannya Abi Kubais atau Kubais saja. Kadang-kadang orang menyebut Kubais, kadang ada menyebut Abi Kubais, Jabal Abi Kubais. Gunung Jabal Abi Kubais ya kita. Kada apa-apa, itu boleh aja tah. Kurang lebih aja. Dua sudah lah. Kemudian apa, tiga sudah. Jadi di Madinah tadi, di Taibah sekali, di Madian sekali, kemudian di Tursina sekali. Kemudian nang keempat singgah itu di Baitul Laham ngarannya, Bait Lehem. Haitsu wulida Isa. Jadi empat kali itulah singgah. Nang kalima itu adalah di Baitul Maqdis. Nah, jadi lima kali jadinya turun. Mulai berangkat tah sekali, dua kali, sekali di Taibah, nang kedua di mana tadi? Di Madian, nang ketiga di di Tursina, nang kaampat di Baitul Laham, tampat lahirnya Nabi Isa. Kamudian nang kalima di Masjidil Aqsa atau disebut jua Baitul Maqdis. Nah, jadi lima kali turun sambahyang aja kalima kalinya, entah cuma nang terakhir itulah nang takumpul lawan nabi-nabi barataan. Itu pun kena isyarat tuh bahwa kena Nabi sambahyang itu kewajiban lima kali sambahyang, kan itu salah satu isyaratnya tuh. Jadi Nabi singgah lima kali. Nah, kemudian sebelum kita meneruskan lagi pembicaraannya, kisah perjalanan Nabi itu, Nabi mengisahkan di tengah perjalanan itu macam-macam nang dilihat oleh Rasulullah. Nah, dan ini penting jua untuk kita ketahui. Napa-apa garang nang dilihat oleh Nabi, karena seluruh nang dilihat oleh Nabi itu adalah pelajaran gasan kita. Nah, jadi nang pertama kalau baurutan dalam mulai nang sesuai dengan nang ada di kitab sini aja nah. Itu nang pertama-tama dilihat oleh Nabi. Wa bainama huwa yasiru alal buraq idh ra'a ifritan minal jin. Nabi kita melihat jin ifrit. Nah, itu bacaannya di sini ifritan minal jin. Jadi ulah bahasa Indonesianya melihat jin ifrit aja. Nah, ya itu. Jin kafir. Yatlubuhu bi syu'latin min narin. Menyasahi Nabi, terbang jua, tetapi membawa obor. Napa artinya nih? Handak mencelakaakan Rasulullah. Kullama iltafata ra'ahu, setiap Nabi kita bapaling, melihat makin baparak-baparak aja itu jin tadi di belakang Nabi nih. Faqala lahu Jibril. Lalu Jibril baucap, nah ini untungnya orang ada baisian guru nah. Bahasa kita, pelajaran kita tuh paguruan tuh. Nah, jadi itu salah satu pelajarannya ini adalah Nabi kita lawan Jibril itu pelajaran gasan kita, itu perumpamaan kaya murid lawan guru. Tugas guru itu membawa murid sampai kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu pulang nang iyanya dah. Nah, di tengah perjalanan ini guru akan terus membimbing. Jadi kaya itu guru nang bujur, kaya kisah malaikat Jibril. Kaya itu murid nang bujur, kaya kisah Rasulullah. Napa salah satunya adab murid nang sudah kita pelajari tah, nang bujur tah, nang kaina murid itu akan sukses. Yaitu salah satunya nang penting dari seluruh pelajaran terdahulu, murid itu kada pernah maiktirad lawan guru. Napa ujar guru, inggih pun dan digawi. Jadi misal Nabi itu inzil fasalli hahuna, napa seterusnya, fanazala fasalla. Turun, ujar malaikat Jibril, sambahyang. Turun Nabi sambahyang. Kada pernah protes, bahkan betakun pun kada. Karena sifat orang Islam, Allah Ta'ala malajari di dalam Al-Quran, sami'na wa ata'na. Kami mendangar dan kami maasi. Nang bilanya kita kawa kaya itu tak? Ini bahanu ada haja handak maiktirad tadi, maiktirad tu artinya malawan kaya itu atau malawan asa pikiranku nang bujur. Jadi itu panyakit urang manuntut ilmu nang jadi gagal-gagal manuntut ilmu tuh karena bahanu asa pintar saurang kah atau asa ada nang kada pas kah. Gawi ha dulu kaya itu, maasi ha dahulu kaya itu, itu insya Allah kena tabukaan aja bahwa guru itu lebih bujur daripada kita. Asal maksudnya guru nang bujur pang, nya ada jua guru nang sasat. Nang guru nang sasat tuh jangan umpat mangaji ka situ. Nah, cuma pelajarannya tadi kaya itu tuh adab. Jadi makanya kayaknya kalau kisah Nabi Musa ketika melawan tarus Nabi Musa lawan Nabi Khidir, maka gagallah pelajaran, artinya hadza firaqu baini wa bainik, selamat berpisah. Nah, kaya itu tah. Jadi betakun aja kada boleh. Fa inittaba'tani, apabila ikam bujur handak mengikuti aku, fala tas'alni an syai'in. Jangan ikam betakun apapun kepada aku. Pokoknya napa ujarku dangarakan, asi, itu aja. Betakun kada boleh. Hatta uhditsa laka minhu dzikra, sampai kena aku saurang nang mangisahakan kanapa-kanapanya. Ada kaina wayahnya aku kisahakan, hanyar ikam paham. Nah, kaya itu tuh, itu pelajaran dan itu sudah turun sebelum Isra Mi'raj ini sudah turun ayat surah Al-Kahfi itu sudah turun. Jadi Nabi tahu banar itu adab murid lawan guru itu, makanya Nabi tadi kada pernah betakun. Kaina imbahnya sudah naik, hanyar malaikat Jibril manakuni, "Atadri aina shallaita?" Tahulah ikam tadi di mana sambahyang? Ujar Nabi, "La, kada tahu." Kan karena kada dipadahakan pang. "Shallaita bi Thaibah wa ilaihal muhajarah." Ikam tadi nang ngaran sambahyang itu di Thaibah, kaina ka situ ikam hijrah. Kan jadi jelas sudah. Padahal kada tahu kan tadi, kanapa maka sambahyang di sini? Kadada tampat nang lain ah. Kan mamprotes saja gawian. Kanapa malam tahun baru harus berdakwah tablig akbar di Monas jar? Memangnya Tuhan kada mendengar mun kada di Monas jar? Itu Ahok. Ahok ngarannya. Mahual urang aja, liatakan lah urang. Jadi kada usah maiktirad, jangan katuju mamprotes. Iya, diprotes napa apakah tadi tah? Asa pintar saurang aja pada urang. Udah liatakan lah. Masalah magawian urang bagus saja, kada usah kita urusi. Apalagi lawan paguruan tadi tah. Bilanya guru sudah bapandir, maasi ha, kena paham tak? Kena imbahnya sudah. Inya urang-urang nang mangarasi tadi asa bujur pikiran saurang, ayu situ karasi ha. Kena manyasal tak? Kaya itu aja sudah sabujurannya tak? Itu kena manyasal tak misalnya tak? Mangaku, ih, pasalnya bujur guru jua aja, apa biasanya kaya itu tak? Cumanya inya ngalih banar dulu nang masih pangarasan ini, ngalih banar hingga handak dikarasi jua. Ya, munnya pangarasan ya karasi ya dulu, rasakan dulu. An cuma kan manyasal rugi jadinya tak, bagus kita langsung aja mun kaitu, inggih aku baik maasi lawan guru aja. Ja guru kada usah tapi bajalan ke mana-mana lagi, barerenai aja sudah. Nah, iya tadi iya nang kada usah tapi manarima undangan lagi, sudah barerenai di majelis saurang aja. Pahumaan jaka kaya anu ja guru, jaka kaya badagang itu ada langganan tatap sudah. Daripada kita mencari pasaran ka lain pulang, langganan tatinggalakan. Yalah, ini nang rutin datang nih, bagus nang ini nah, kaya apa dididik bujur-bujur, dilajari bujur-bujur, kuliling-kuliling ke mana-mana, nang kadang-kadang masyarakat kampung saurang, kawajiban saurang, jiran tetangga, kaluarga kada talajari. Nah, cuman ini ada kena nang protes nih, penting dakwah tuh di sebelah, ayu ha, karasi ha situ, karasi ha. Kada usah umpatan politik, ja guru, kaya itu aja sudah, urusan agama aja sudah. Unya penting politik tuh ja, Nabi bapolitik jua. Ayu ha karasi ha situ. Ulun kada handak katuju bahual jua, cumanya ada urang nang hingga dihual tarus, tah, pandiran guru tuh hingga dihualnya tarus. Asa bujur inya aja, maka badalil pulang, dalilnya Quran, dalilnya hadis, Nabi kaya ini. Ayu ha karasi ha. Cuma kena kalihatan tah urang nang maasi lawan guru tuh kalihatan berhasil, beberkat. Urang nang malawan guru tuh mana buktinya, mana hasilnya? Kan kaya itu tuh. Jadi cuma kaya itu pang tadi tuh nya ada nang tabuka, ada nang kada. Cuma nih kita mau ambil pelajaran di sini. Jadi satu pelajaran penting, maasi lawan guru kaya itu tuh, insya Allah kada tasalah. Insya Allah kita nyaman jadinya tuh. Contohnya kena kisah nang di sini nih, Sayyidina Abu Bakar Siddiq, kalau sampai bergelar Siddiq lah, inya karena percaya banar napa ujar Nabi sadaqta, napa ujar Nabi sadaqta, tanpa protes napa apa. Ujar Nabi, seluruh orang nang aku bawai masuk Islam dah, itu minimal naqasyani. Naqasyani itu betakun dahulu, macam-macam tuh. Sebahagian bahkan raddani. Ma da'autu ilal islami ahadan illa raddani au naqasyani illa Aba Bakrin. Seluruh orang nang kubawai masuk Islam itu menolak lawan aku atau membantah atau betakun dahulu lawan aku macam-macam, hanyar hakun masuk, kecuali Abu Bakar. Abu Bakar itu baik kubawai, aku diangkat oleh Allah, diutus Allah menjadi rasul, dan aku membawa ikam, aku disuruh berdakwah, membawa ikam masuk Islam untuk bersyahadat. Ujar Sayyidina Abu Bakar Siddiq, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu annaka rasulullah." Kada betakun sabatik kadada, langsung dua kalimat syahadat terucap. Itu nah, kaya itu nah, orang nang bujur, nang beruntung tuh, paling beruntung daripada sahabat Nabi siapa? Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anh. Ma masya ala wajhil ardi ahadun ba'dal anbiya afdal min Abi Bakrin. Tidak ada orang nang berjalan di muka bumi seorang pun sesudah nabi-nabi lebih afdal daripada Abu Bakar, ujar Nabi. Lau zina imanu Abi Bakrin bi imanil alamin, la rajaha imanu Abi Bakrin. Seandainya imannya sekalian alam ditimbang dengan iman Abu Bakar saurangan, niscaya lebih berat iman Abu Bakar saurangan. Napa prinsipnya? Kada pernah protes, kada pernah maiktirad, musti bujur tarus. Termasuk kena Isra Mi'raj ini nang di luar kemampuan akal tadi tuh. Apa aja, jangankan anu aja Nabi bepadah dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, ini bepadah langit katujuh gin aku percaya. Pokoknya datang dari Nabi mesti bujur. Nah, kaya itu tuh orang percaya lawan paguruan tadi kaya itu. Walau kadang-kadang akal kita kada sampai. Nah, dan banyak aja tadi ulun sendiri tuh melihat orang-orang nang memang kadang-kadang tuh mah ya bertanya-tanya minimal di dalam hati, kenapa maka guru kaya itu. Nah, apalagi bah ada nang taucap di muntung, kemudian ada nang malah memprotes sama sekali, malah kada cocok, kada akur. Ya sudah, liatakan lah orang kaya itu. Kan cuma kita berusaha untuk menjadiakan diri kita termasuk nang contoh pelajaran kita tadi, kalau lawan Nabi kaya Sayyidina Abu Bakar Siddiq, kalau lawan malaikat Jibril itu contohnya Rasulullah. Pelajaran kaya itulah adab murid lawan guru nang sudah kita yakini guru kita ini bujur. Guru kita itu yakin kita, guru kita itu bujur. Yakin ini wali Allah Ta'ala nang ada 100 tahun sakali. Ya kalo lah, napa lagi nang kita raguakan tuh, kadada karaguan lagi model kaya Sayyidina Abu Bakar Siddiq tadi mayakini kebenaran Rasulullah, kaya itulah jua kita mayakini kebenaran guru kita, dalam arti ini bujuran tuh guru nang dapat izin daripada Rasulullah. Orang nang memang dimasyhurakan oleh Allah untuk manyaru kita kepada Allah, umpati bujur-bujur. Dan kada perlu lagi bertanya-tanya macam-macam tadi tuh. Jadi walau sebahagian ada nang kita paham, alhamdulillah, nang kada paham percaya bahwa akal kita aja nang kada sampai. Dan adab kaya itu, dan hasilnya merasakan kena luar biasa, berkatnya tuh luar biasa. Berkat tasdik, taslim ngarannya lawan guru kita nah. Nah, kisah jin ifrit tadi nah. Nah, menyasahi, handak mencelakaakan Nabi kita. Jadi ini secara umum dahulu nih lah, pelajaran sampai di sini aja. Nang ngaran jin itu memang inya berusaha menghalang-halangi orang handak sampai kepada Allah. Itu sabuting pelajaran dahulu. Jadi contoh tadi, kenapa maka Nabi disasahi oleh jin ifrit? Karena orang nang handak menuju Allah Ta'ala itu mesti dihalanginya. Kenapa maka dihalanginya? Karena jin itu pada dasarnya iri dengki lawan manusia. Kecuali jin-jin nang dipelihara oleh Allah hatinya. Secara umum kaya itu. Jin itu secara umum inya iri lawan manusia. Karena manusia dilebihakan Allah daripada jin. Jadinya berusaha mencelakaakan Nabi. Nah, tetapi untung Nabi kita ada beisian guru. Nah, malaikat Jibril. Jadi ujar malaikat Jibril, faqala lahu Jibril, "Ala u'allimuka kalimatin?" Adakah tiada engkau, aku ajarkan kepada engkau beberapa kalimat, taquluhunna, yang engkau baca akan dia. Idza qultahunna, apabila engkau baca akan dia, tafi'at syu'latuh, niscaya padamlah uburnya, wa kharra lipih, dan dia akan jatuh muhanya nang ka tanah. Nah, kaya itu. Faqala Rasulullah, maka manjawablah Rasulullah, bala, inggih, lajari ulun. Nang kaya itu ta. Nah, jadi kena guru nang malajari cara mamalihara diri tadi ta. Nah, lalu dilajari, faqala Jibril, qul, baca. Nah, ini panjang pembacaannya nih. Lihati kitabnya aja tuh lah. Qul a'udzu biwajhillahil karim wa bikalimatillahit tammati allati la yujawizuhunna barrun wala fajirun. Min syarri ma yanzilu minas sama, min syarri ma ya'ruju fiha, min syarri ma dzara'a fil ardi, min syarri ma yakhruju minha, wa min fitanil laili wan nahar, wa min tawariqil laili wan nahar, ila tariqan yatruqu bi khairin ya Rahman. Sampai situ aja ta. Kaina munnya kada tahu sampainya di mana, fanqadda lifihi wa tafi'at syu'latuh, sampai ka situ dibaca, maka jatuhlah. Nah, maka jatuhlah jin tadi terjerambab, nah, tersungkur, dan padamlah uburnya. Itu kisahnya tuh, imbah dibaca Nabi itu lalu tajungkang itu tadi jin ifrit. Nah, jadi artinya napa? Secara umum tuh kita minta perlindungan dari Allah Ta'ala aja lagi. Kita kada kawa melawan jin, kada melihat pang. Ayo, kaya apa kita handak melawan? Tahu jin tuh mamusuhi kita. Nih orang-orang nang berjalan kepada Allah nih, jin itu berusaha menghalang-halangi kita karena inya iri dengki tadi ta. An, tapi kita kada melihat lawan inya, kaya apa caranya lagi? Iya minta perlindungan lawan Allah Ta'ala aja lagi. Iya nang kita ditinggali oleh guru kita macam-macam ratib, macam-macam hizib, dibaca, insya Allah salamat aja daripada gangguan jin. Nah, amun nang sangu dari guru ini sudah kada dibaca lagi, lalu kana macam-macam, itu salah kita saurang ta. Jangan salahkan guru lagi. Sudah ada aja ngarannya wirid sakran ngarannya tuh, itu harat banar ta. Dasar tajungkang bujur-bujur jin amun bermaksud jahat lawan kita ta. Wa kharra lifihi ujar. Bahari lagi, sampai hari ini dunia ini diisi oleh jin. Sebelum Nabi Adam diciptakan. Jin pamulaan maisi dunia, langit diisi dengan malaikat. Itu. Sama disuruh baibadat jua, disuruh baibadat jua. Cuma jin ngarannya tadinya banyak nang maksiat, banyak nang kafir. Nang ahli ibadat dimuliakan oleh Allah. Salah satu nang ahli ibadat daripada jin itu paling banyak baibadat ngarannya Izazil. Oh, Izazil ini nang paharatnya sampai bergelar arif billah. Lalu berdoa inya, "Ya Allah, di bumi ini urang aur maksiat aja, kakawanan jin artinya punya maksiat. Pindah ulun handak ke langit." Baibadatlah inya di langit, diangkat Allah ke langit pertama. Ya nang diriwayatkan 1000 tahun inya di langit pertama. Diberi Allah pulang tital, naik ke langit kedua, naik ke langit ketiga, 1000 tahun, 1000 tahun lah, sampai akhirnya naik ke langit ketujuh, sampai akhirnya inya menjadi pemimpin para malaikat. Pada saat itulah Allah menciptakan Nabi Adam, "Inni ja'ilun fil ardi khalifah." Aku hendak menjadikan sekarang, ku ganti ampih jin, karena jin itu merusak di muka bumi, saling membunuh, gawiannya maksiat. Handak ku ganti lawan manusia. Itu nang malaikat kada tahu kisah. "Ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfikud dima," ujar malaikat, "Pian handak baulah makhluk nang lain nang sama aja kena gawiannya membunuh, merusak di muka bumi." "Qala inni a'lamu ma la ta'lamun." Kali aku mengetahui yang kalian tidak mengetahui. Nah, di situlah nang diulah Nabi Adam, disuruh sujud. Barataan malaikat sujud, tapi Izazil kada hakun sujud. Ya iblis jadinya. Nah, itu kapala para jin. Kana minal jin fafasaqa an amri rabbih. Apa, iblis itu adalah daripada jin, ujar Allah di dalam Al-Quran, tetapi dia fasik terhadap perintah Tuhannya, artinya kada maasi. Dan inya itulah yang diusir dari dalam surga, inya itulah nang semakin memprovokasi kepada seluruh jin nang ada di dunia. Itu jin itu diprovokasi, dilajarinya, dibimbingnya, aku ini janya kepala daripada jin, lalu dilajarinya supaya menyekutukan Allah, supaya berbuat maksiat, supaya mencelakaakan manusia. Nah, jadi ada nang maasi, tapi nya ada nang kada. Cuma banyak banar nang maasi. Banyak banar nang maasi daripada jin ini. Karena jin itu tadi memang anu, secara akal tuh lebih lemah daripada manusia. Cuma ada sebahagian nang kada maasi lawan iblis, itulah nang disebut jin-jin nang taat, jin nang baiman, kemudian taat kepada Allah. Sebahagiannya ya nang masuk Islam di tangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jin Nusaybin. Ada kalo lah dikisahkan sudah nang terdahulu. Nah, jadi ada aja pang sebahagian, cuma nang kebanyakannya jin itu adalah fasik. Itu nang Islamnya ta fasik ta, nang kafirnya kada kawa dikisahkan lagi, makinnya nang ngaran kafir. Cuma modelnya dipindah kaya itu, bumi nang pernah dimakmurkan, dianukan oleh jin itu lalu diganti oleh manusia. Jinnya terpaksa ditandar. Ditandar, apa? Diundur. Jadi ada jin nang Islam itu di lapisan bumi nang kadua, jin kafir itu lapisan langit, apa, bumi nang katiga, nang kafir lagi, bangat lagi, lapisan bumi nang kaampat, kaya itu seterusnya ta. Cuma inya kawa naik, bahanunya naik nih, maaur-aur nah. Banyak nang diaur-aurnya, dan banyak bilanya kada ada ilmu, kada tahu. Dikira kasyaf, dikira badadangar di talinga, malihat macam-macam. Padahal jin banar aja, karena dilajarinya macam-macam. Hati-hati ta, hati-hati ta. Jadi minta lindungi. Nah, ini salah satu daripada pasan guru kita jua atau pelajaran guru kita, jika kada usah bersahabat jin. Nah, ini pasan guru jua tuh, ujar sidin, amun handak basahabat kita cukup lawan Rasulullah. Karena pina parasa kasyaf, parasa mandangar bisikan, karena malilihat nang kada orang malihat. Dikira hebat ya tah, bapadah datu manakah inya tuh. Macam-macam, karena kita taumpati itu rasa hebat pada nang mangaji, oh, nang mangaji itu belum apa-apa lagi, aku nih sudah lawan datu anu, datu anu. Itu jin banar aja, inya handak memutus kita daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rasulullah membawai kita kepada Allah. Adapun jin tadi membawai kita kepada nang lain, macam-macam, kepada dunia, bahkan pahabisnya boleh jadi kepada maksiat. Walhasil supaya kita jangan sampai kepada tujuan kita. Nah, jadi ini penting untuk dipahami tah. Ada urusan tuh lawan jin kada. Bukan berarti kita bermusuhan lawan jin nang Islam tadi. Inya orang kalau inya bujur Islam, inya akan membantu nang ngaran perjuangan kita membela agama Allah nih, inya menolong. Jadi walau kita kada perlu minta bantuan, kada perlu kita minta bantuan lawan jin, jin akan menolong kalau kita bujur jinnya nang baik. Karena inya tahu, inya gasan beribadat jua sama-sama ujarnya nih urang Islam. Inya sedang berusaha membela agama Allah Ta'ala, memajuakan agama Rasulullah, kita dengan jalan kita. Jadi inya bisa aja tanpa harus kita bersahabat, tanpa harus berhubungan apa-apa masing-masing. Dan inya sama amunnya bujurnya ikhlas jua, inya kada perlu dikatahui, kada perlu diumumakan ngarannya. Lalu ai perlu umumakan aku membantu sabujurannya di majelis taklim ikam ini sabujurannya misalnya tah. Kada usah, inya nang ngaran ikhlasnya kada perlu diberitahu. Karena sama-sama mencari pahala di sisi Allah. Dan itu salah satu nang penting jua kita katahui itu lah, supaya kita jangan tatipu. Tadi itu salah satu bentuk tipuan jin. Itu adalah tadi supaya menjauhakan kita dari jalan nang benar ini karena inya iri dengki. Jadi makanya ujar-ujar guru tu lah, jangan pernah dipadahakan Datu Kalampayan itu basahabat lawan jin nang bangaran Datu Baduk. Tatapi Datu Baduk itu jin nang mangaji lawan Datu Kalampayan, salah satu daripada murid Datu Kalampayan, mulai zaman sidin di Makkah. Kaya itu kah? Jadi itu sahabat Datu Kalampayan ya, salah itu, urang kada tahu kisah. Guru sudah mamadahi itu kada, mulai di Makkah tu sudah ada jin nang jadi murid Datu Kalampayan. Dan alim sampai alim urangnya. Bahkan katika Datu Kalampayan bulik ka Banjar itu jin mairingi. Artinya inya umpat tatap mairingi paguruannya dan inya akan mambila gurunya tadi. Itulah bentuk bantuan jin tadi tu. Jadi misal ada jin kafir handak mangganggu Datu Kalampayan, nah bahadapan lawan Datu Baduk nah. Kaya itu aja kisahnya dah, kaya itu aja. Nah, bahkan sampai ada guru baucap nang di sini wayah ini aja sidin zaman sidin dah. Ini cucu daripada Datu Baduk nang ditugasakan gasan manjagaakan Sakumpul jar sidin, ngarannya Abdul Qahar lawan Abdul Qahir. Wan sampai kaya itu tah guru malihat. Jadi bukan basahabat kaya itu tah, cuma inya tahu ini napa ngarannya tadi, urang nang managakakan agama Allah Ta'ala, ini urang nang dakwah manarusakan tugas Rasulullah, andan banyak nang hiri dengki kaya itu tah, termasuk dari pihak jin atau dari manusia nang sasat bekerja sama dengan jin untuk mencalakaakan itu. Nah, jin-jin nang inilah inya nang manjagaakan. Yang paham kalau telah masalah jin sudah lah. Kada usah bersahabat lawan jin. Bukan bamusuhan kada, mahinaakan kada ya, kita sama-sama hamba Allah Ta'ala. Kena di akhirat dipaling Allah, di akhirat tuh di surga, sama-sama di surga. Kita melihat lawan jin, jin kada melihat lawan kita. Sudah jua aja Tuhan ikam bahari di dunia melihat manusia, inya kada melihat, bagagantian pulang. Nah, jadi kena mbah di surga melihat aja lawan jin ta. Jinnya kada melihat. Cuma jangan nakal, tapi nya sudah saurang nang melihat, aku ja jin kada mau aur ikam bahari, sekali aku anu digaritiki. Nah, sakalinya tanakal manusia pada jin manggaya. Ada jin kada mau aurnya. Jadi ini tadi kisah jin ini tadi nih. Dilajari oleh malaikat Jibril kan, lalu dibaca oleh Nabi. Bacaannya tadi panjang pang, cuma secara umum kada mesti itu aja bacaannya tadi. Jadi nang ngaran ratib, hizib, sabanyak termasuk wirdul latif gitu. Termasuk aja napa ngarannya, ratib al-haddad, ratib al-attas. Itu iya aja ta, itu barataan nanti itu salah satu di antara fadilatnya, manfaatnya memelihara diri kita daripada bermacam-macam kejahatan, termasuk daripada jin. Yang termasuk daripada bahaya nang lain-lain, kebakaran, tagipak, bica, macam-macam itu, kamalingan dan sebagainya. Itu bagus saja dunia kita tuh, karena dunia kan gasan akhirat juga, supaya kita nyaman beribadat, tenang beribadat. Nah, itu bagus tah. Jadi secara umum amalan-amalannya kayak itu tah. Bawirid tuh penting, bagus. Dan itu salah satu hubungan kita lawan guru, ya kalau lah, artinya secara rohani tah. Manguntak rohani kita lawan rohani guru itu adalah wiritan, wiritan yang ditinggali oleh guru kita. Nah, itu ada, makanya jar ulun diimlet itu lawan kakawanan waktu menulis tuh jangan ditinggal itu lah, jar ulun tulisan di sampul dalamnya imlet tah. Napa ngaran bacaannya itu? Madadu Syekh fi Wirdih. Artinya bantuan rohani, kontak lawan guru itu adalah di dalam maamalakan wiridnya. Itu tahubung roh kita lawan roh guru kita. Nah, lalu di tengah perjalanan, jadi itu nang pertama tadi itulah nang dilihat Nabi, jin ifrit handak mencalakaakan sabuting sudah, dan sudah tahu kita pelajarannya napa. Nah, di antaranya tadi jin itu berusaha menggoda kita, mengganggu kita, jangan hakun bersahabat, bersahabat. Ulun pernah dahulu tuh lah terdapat di kitab ada amalan kaya itu tuh, ulun catat aja dahulu pina bagus nih amalan nih, ulun buat dalam kantong. Tulisannya nih, catatannya. Inya banu kan kada ingat lagi kitab nang anu, banu di manakah amalan bisa terbaca, supaya ingat tuh disalin bahasa di kertas buat di kantong. Pas pengajian sore hari Minggu tuh, ulun bawa aja. Cuma ulun kan handak maamalakan jua pang, lalu bawa dahulu pengajian. Ya tuh pas pengajian ujar guru, tulah jar sidin nang mencatat anu tuh jar sidin, Ayatul Kursi itu maamalakan itu jangan diamalakan tuh, itu nang datang jin jar sidin. Oh, jar ulun berarti memadahi ulun guru nih, kada usah. Itu ngaran jinnya Syamhuras, pas dipadahakan sidin tuh raja jin tuh jar sidin. Padahal jauh banar ulun di Gang Mahabbah situ duduk di rumah sapupu, guru di langgar pengajian. Cuma kaya itu pang, tan urang baguru tadi nyamannya guru mamaliharaakan kaya itu tah. Salajur ulun kada maamalakan lagi itu tadi, padahal pina patut tuh jar ulun diamalakannya kena. Bisa macam-macam aja tuh keuntungannya tah. Bagus, cuma nya kena ada masanya itu tuh urang-urang nang sudah kada taganggu lawan jin tadi kada apa-apa lagi pang, urang sudah sampai kepada Allah kaya itu aja tah. Kita nang masih di tangah perjalanan ini taaur-aur salajur kada sampai kepada Allah. Itu bahayanya tah. Dan bahkan bisa bilanya kurang-kurang kuat bisa sasat kehabisannya. Dan keluar dari jalan Allah sama sekali kan minimal kada sampai kepada tujuan kita, yaitu dekat dengan Allah. Bahkan bisa menyebabkan keluar dari jalan Allah gara-gara jin tadi. Jadi di situlah tadi nang jangan bersahabat lawan jin. Kaina aja dahulu bersahabat lawan Rasulullah aja dahulu supaya kita ditarik oleh Rasulullah sampai kepada Allah. Amunnya sudah sampai kepada Allah, iya tadi kaya Datu Kalampayan tadi, jinnya datangnya handak umpat mengaji dan inya tanpa diminta, tanpa harus memberi sesajen apa-apa, inya akan menolong. Karena jinnya alim sudah. Kan kaya itulah Datu Baduk tadi tuh, anak cucu sidin dididik sidin alim jua, tahu arti berjuang membela agama Allah. Umpat. Nang kadua, nang dilihat oleh Nabi di tangah jalan sesudah jin. Napa sambungannya nih? Fasaru hatta atau ala qaumin yazra'unahu fi yaumin wa yahsuduna fi yaumin kullama hasadu ada kama kana. Faqala ya Jibril ma hadza? Faqala haula'i al-mujahiduna fi sabilillahi ta'ala. Tudha'afu lahumul hasanah bi sab'imi'ati dhi'fin wa ma anfaqu min syai'in fahuwa yukhlifuh. Nah, ini nang kedua. Jadi ketika Nabi kita berjalan di tengah perjalanan, Nabi kita itu melihat satu kaum. Artinya sekalinya ada satu kampung lah di situ. Nang mereka itu yazra'un, betanam, bahuma atau bakabun. Tetapi fi yaumin wa yahsuduna fi yaumin, ditanam hari itu langsung babuah hari itu jua. Mun capat banar, babaya ditanam tumbuh, babaya tumbuh babuah. Imbah babuah napa nah? Diputik. Imbah diputik napa nah? Kaluar pulang buahnya. Diputik pulang, imbah diputik pulang pang, kaluaran pulang di bakas tangkainya tadi, kada habis-habis. Nah, untung banar nah. Nang partama tadi kada sarana mahadang beberapa bulan, beberapa tahun babuah, saitu saini babuah. Nang kadua buahnya kada habis-habis. Nah, lalu betakun Nabi kita. Nah, jadi betakun boleh aja pang, betakun tadi kada paham napa yu itu. Nah, itulah di sini, di sini nah, ini Nabi nang betakun nah. Ujar Nabi, faqala ya Jibril, wahai Jibril, ma hadza, apa ini? Nah, pelajarannya tuh napa ini? Nah, lalu Jibril, jadi betakun boleh tadi tuh lah, kada nang kada boleh kalau kaya kena tuh. Salah paham nang pelajaran nang tadi, maksudnya nang kada boleh tadi betakun dalam artian protes. Amunnya kada tahu dan kita handak memahami sesuatu nang wajib tahu, itu betakun bagus banar supaya jangan salah paham. Ini kena nang luput gawian kada hakun betakun, nya kada boleh betakun, jar murid nang baik kada betakun salah paham. Maksudnya betakun tadi, betakun tuh wala tas'alni an syai'in, itu maksudnya ikam tuh nang kada merasa ikam kada cucuk tuh kada usah diprotes lawan aku, kada usah takunan kanapa maka kaini, aturannya kaini. Nah, itu takunan nang kada baik ta. Adapun ketika kita kada paham sesuatu dan kita hendak tahu, itu kada apa-apa. Ni'man nisa'u nisa'ul ansar. Sebaik-baik perempuan, ujar Nabi, adalah perempuan Ansar. Nah, kenapa? Artinya dibanding lawan di Makkah bahari, lawan bibinian Madinah, jauh lebih hebat bibinian Madinah, ujar Nabi, dipuji Nabi. Kenapa? La yamna'uhunnal haya'u minal ilmi. Rasa malu mereka itu tidak mencegah mereka daripada ilmu. Artinya, walau bibinian panyupan, sama aja kaya urang Makkah panyupan jua, urang Madinah panyupan jua, cuma bedanya supannya itu kada menegah mereka daripada ilmu. Artinya, walau supan tatap ditakunakannya, inya amun kada apa, kada tahu, kada puas. Nah, kaya itu. Betakun, jadi walau kadang-kadang urusan nang kada nyaman tu rasa supan banar menakunakan. Kaya ini nah, lawan Nabi tu di antara bibinian betakun, ulun handak betakun, wahai Rasulullah lah. Bibinian Rasulullah tamimpi kaya mimpi lalakian jua. Padahal ini saurang nih aturannya nang tamimpi nih, cuma handak betakun kan supan banar kaya itu tu lah. Uma ikam mimpi kaya itu jua, itu lalakian nang bisa tamimpi maka ikam binian. Kan aturannya supan kaya itu, ditatawaakan urang kaya ini, tapi kada nang ngaran ilmu. Tamimpi kaya mimpi lalakian jua, mimpi jima artinya tuh. Sekarang pertanyaan ulun, wajib jua mandi kada usah mandi, mandi kah? Kan penting nah. Amunnya wajib mandi, saurang langsung baudu aja misalnya tuh. Berarti kada sah kena sambahyang subuhnya. Tapi amunnya kada wajib kan sia-sia mandinya, maka dingin banar. Jadi bagus tahu jua. Nah, lalu dijawablah oleh Nabi di sini pentingnya ilmu tadi, ujar Nabi, wajib mandi apabila ada melihat banyu. Nah, kaya itu. Ini jangan banyu nang diimbir. Jadi artinya kaya lalakian jua tah. Lalakian itu tamimpi jima bukan wajib mandi, tetapi bukan mimpinya itu nang menyebabkan wajib mandi, tetapi keluar maninya. Tanda keluar mani tadi basah tilamnya atau tapihnya atau segitiga pengamannya. Nah, ini saurang sekalinya basah jua, layau jua. Nah, berarti wajib mandi, amunnya kada karing aja. Oh, itu mimpi banar aja, kada sampai keluar mani ngarannya. Nah, jadi itu ukurannya kan ilmu jadinya tuh. Amun supan betakun nang kaya itu salajur kada tahu. Itu bibinian Ansar nang betakun tuh dipuji oleh Nabi. Sayyidina Abdullah ibnu Abbas radhiyallahu anhu itu terkenal sebagai ulama habrul ummah, ulama besar daripada umat Rasulullah. Nah, itu ditakuni urang, kaya apa pian maka sampai jadi alim banar kaya ini? Nah, maka masuk Islam umur 10 tahun. Waktu Fathu Makkah, kan lawan Sayyidina Abbas nah di Makkah. Dikuasai Makkah, lalu barataan masuk Islam, termasuk kakanakan ini seorang anak-anak nih, lawan abah, lawan mama umpat, ngarannya Abdullah ibnu Abbas. 3 tahun kemudian wafat Rasulullah. 3 tahun aja batamu lawan Nabi. Abdullah ibnu Abbas itu alimnya kada kawa dikisahkan lagi. 15 tahun sudah jadi napa? Jadi penasihat Sayyidina Umar ibnu Khattab. Ditakuni urang, kanapa maka pian sampai jadi kaya ini? Napa rahasianya? Napa jawaban sidin? Bilisanin sa'ul wa qalbin aqul. Muntungku ini kada pernah muyak betakun ilmu. Datangi sahabat-sahabat Nabi, datangi nang ini, datangi. Lawan Nabi sudah kada sampat takumpul lagi, artinya cuma 3 tahun sampat lawan Nabi mangaji ini. Sisanya lawan sahabat, didatangi ka situ kamari. Dan bilisanin sa'ul, kemudian wa qalbin aqul, dengan hati nang baakal. Artinya bukan sekadar masuk talinga kanan, keluar talinga kiri ilmu, tapi disimpan, dihafal, diingatakan, dibulik-buliki. Nah, kaya itulah tadi kisah Nabi pulang untuk satu pelajaran tuh. Nabi betakun, kalau memang perlu betakun, betakun. Nah, itu napa itu pelajarannya. Nah, napa jawaban Nabi tadi kisah nang urang bahuma atau bakabun nang langsung tumbuh, langsung bebuah, tumbuh bebuah, kada sakali, sakalinya buahnya tarus saja, kada habis-habisnya buahnya. Ujar Nabi, ujar malaikat Jibril, haula'i al-mujahiduna fi sabilillah. Mereka itu adalah orang-orang nang berjuang di jalan Allah. Orang-orang nang berjuang membela agama Allah. Jadi banyak nih mujahidun tuh. Memang ada orang nang berperang, itu mujahidun fi sabilillah jua. Cuma bukan hanya itu. Orang-orang nang berdakwah membela agama Allah Ta'ala ini termasuk mujahidun fi sabilillah. Jadi amun zaman wahini tuh kada ada lagi itu aja, itu bahari. Wahini ini tugas kita wahini nah asal memajuakan agama Islam. Inilah nang ngaran jihad fi sabilillah. Jadi makanya kisah pian tulak mulai di rumah aja tah, ka sini nah mangaji, niat tuh handak supaya aku tahu ilmu nang ditinggali Rasulullah. Gasan kaina kupakai saurang, gasan kaina amunnya kawa dilajarakan ka anak cucu. Ini sudah bagian daripada jihad. Itu hadis Nabi nang mamadahan, ujar Nabi, "Man kharaja fi talabil ilmi fahuwa fi sabilillah hatta yarji'a." Barang siapa kaluar dari rumahnya dengan tujuan manuntut ilmu, maka orang itu sudah termasuk fi sabilillah sampai inya bulik ka rumah. Seandainya mati di tangah jalan, mati syahid. Syahid akhirat. Yang itu menuntut ilmu tuh apalagi memang ditarusakan pulang lawan menyabarakan pulang sampai maajarakan. Ulama-ulama nang bujur itu adalah pajuang-pajuang di jalan Allah. Makanya ada disebutkan oleh Imam Ghazali, kaina di akhirat ujar Imam Ghazali, tintahnya ulama, kisah tintah orang nang mengarang-mengarang kitab tuh, itu ditimbang oleh Allah itu dengan darahnya para syuhada. Dan dinampakakan oleh Allah kaina di padang mahsyar bahwa tintah ulama itu lebih berat daripada darah syuhada. Satitik tintah ulama itu lebih berat daripada sama satitik darahnya orang nang mati syahid di jalan Allah. Itu menunjukkan bahwa nang iyanya benar penyebaran agama, dakwah itu adalah fisabilillah nang lebih hebat daripada perang sabil. Jadi makanya lah kalau orang tuh memahami kisah sejarah dakwah Rasulullah, dakwah Rasulullah itu dimulai dengan dakwah sembunyi-sembunyi, satu, kemudian dakwah terang-terangan, dua. Nah, sampai ke sini kita nih sudah pelajaran kita. Cuma kaina nang katiga itu dakwah dengan pedang. Itu puncaknya toh, ketika sudah kada kawa lagi kecuali dengan pedang, malah diperangi orang, itu dilawan malahan. Wajahidu fi sabilillah alladzina, wa qatilu fi sabilillah alladzina yuqatilunakum. Perangi orang-orang di jalan Allah, tapinya kita perangi orang-orang nang memerangi kamu, maka diperangilah oleh Nabi. Jadi pernah memang bujur ada dakwah itu dengan pedang itu ada, cuma kada salawasan. Dan sesudah Islam itu tersebar, itu selanjutnya kadada lagi dakwah dengan pedang. Itu kembali kepada asal, dakwah seterusnya itu bukan dengan pedang. Nah, kaya itu pulang. Jadi memang barataan ada masanya, ada masanya dakwah dengan pedang, tetapi ada masanya dakwah biasa dengan nang ud'u ila sabili rabbika bil hikmah wal mau'izatil hasanah wajadilhum billati ahsan, dan ini sudah lawas sampai hari ini. Jadi sebagai contoh lah, dengan pedang itu sampai ketika agama Islam itu sudah menguasai jazirah Arab atau jazirah-jazirah nang apa, nang sudah dipadahkan oleh Nabi, yaitu sampai Persia. Sampai akhirnya itu menguasai sebahagian Romawi, sampai Andalus ngarannya tuh. Sisanya itu tersebar ke seluruh dunia itu bukan lagi dengan pedang. Salah satunya ke Indonesia itu bukan dengan pedang. Jadi supaya kita memahami jua, di Indonesia ini kada perlu lawan pedang dakwah. Itu terbukti sudah dimulai oleh Wali Songo, sembilan orang aja dengan lidah, dengan dakwah, dengan nasihat, lalu tersebar, dan ini lebih berhasil daripada nang lain. Kenapa nah? Karena lebih 200 juta orang Islam di dunia itu berada di Indonesia. Adalah negara nang lain nang menyamai kaya itu tah? Kada kawa, bahkan negara-negara nang dibuka dengan pedang sekalipun itu kada pernah kawa menyamai negara nang dibuka dengan dakwah. Jadi Iran, Irak, nah itu tuh negara-negara Persia tuh sampai Afghanistan, Azerbaijan, ngarannya tuh itu daerah-daerah bakas anu tuh, Kazakhstan, itu barataan itu dibuka oleh Sayyidina Umar baharinya tuh. Itu dengan pedang. Nah, tetapi dibanding lawan Asia Tenggara seterusnya tuh itu bukan dengan pedang, itu dengan dakwah. Ulama-ulama dari Yaman nang berdakwah. Dan supaya kita paham ini, supaya nang kita tarusakan nang mana, nang ini dakwah nang ini nang kita tarusakan tuh nang ngaran fisabilillah bujur. Itu diantaranya kan bila salah paham tadi, iya tuh kita ini artinya sudah mansukh itu dakwah nang anu itu, dakwah nang dengan lidah itu sudah dinasah dengan dakwah dengan pedang. Jadi sekarang ini amunnya kada lawan pedang kada kawa maju, itu salah. Itu orang kada paham sejarah. Ya nang jadi teroris tuh, nang handak memajukan Islam tuh dengan kekerasan gagal, gagal. Nah, apalagi nang utama banar paling nyaman sudah kita bisian guru, adalah guru kita malajari kita jadi teroris. Adalah guru kita malajari kita dakwah dengan kekerasan. Kadada kala dakwah Nabi kita, apa guru kita dengan lamah lambut, melewati jalan pendidikan. Sidin baulah majelis taklim, turuti baulah majelis taklim. Sidin baulah alkah. Yalah, kenapa maka kaya itu tuh? Supaya kita ingat, bahkan dunia kita ini gasan akhirat, supaya bahan melihat kubur, bulikan pengajian cangang di alkah, iya, kena aku cagar mati jua. Apalagi sudah ada bisian alkahnya, nang kadada melihat barang, lalu melihat kubur situ, iya, kena aku cagar mati jua. Ini pang mencari sangu akhirat. Sidin baulah sakulahan pulang imbah itu gasan pendidikan mulai kakanakan. Kan Darussalam sanawiyah aja. Mulai awaliyah, sanawiyah yang Allah diulahakan sidin nang mulai kakanakan sama sekali mulai SD. Yang ngarannya Darul Ma'rifah. Itu rute jua baulah jua kita. MA Ibnu Athaillah ngarannya. Iya kaya itulah maniru paguruan tadi tuh, insyaallah merasakan kena berkatnya teh. Sambung kaya ini sampai sanawiyah sudah. Darul Ma'rifah tuh sampai sanawiyah sudah. Jadi kita akan membuka jua ya nang kita gawi ini. Dan ini bagian dari fisabilillah tadi, insyaallah tah. Insyaallah tuh hasilnya jaka kita mati hari ini, nah hari ini sudah kita merasakan. Cuma belum kada kelihatan benar ya lagi buahnya tuh, kada nang mahadang 10 tahun kaya napa ya nang 10 tahun hanyar babuah ya. Nyiur 10 tahun lah kada sampai jauh lah. Durian nang kada cangkukan. Ini hari ini ditanam hari ini. Bahkan di antara keajaiban orang-orang nang kaya menggunakan harta di jalan Allah nih lah. Pian tadi misal menyumbang itu gasan pesantren misalnya tah. Tapi kena mbah mati pang kena ingatakan napa dari ulun nah. Bujuran sakalinya ya nang bahari dipadahakan lah. Orang di dalam kubur lah, banyak langsung hari ini masuk kubur kaya itu nah. Imbahnya sudah, ya Mungkar Nakir tadi pertanyaan tuh nyaman aja pang orang nang ngaran sudah nyaman di dunia nih, orang nang takwa di dunia tuh selesai aja ujar Mungkar Nakir nam kanaumil arus, silakan istirahat sebagaimana pengantin beristirahat. Kan artinya kada diaur-aur tah ya, ikam handak barami-rami kami kada maaur-aur lagi, bebas. Sakalinya dilihat napa? Dilihat kabun surga. Sakalinya kubur tadi kabun surga, raudhatun min riyadhil jannah. Rami banar. Antu siang misalnya telah masuk kubur siang. Sakalinya babaya sanja handak malam, datang malaikat. Siap. Ujar malaikat, maaflah, ulun disuruh mambawa pian pindah ampih di kabun ini. Kaya itu tah. Jadi ujar nah ini, hadang dahulu. Aku hanyar satumat banar di sini, siangnya aja malamnya balum tahu, aku handak tahu kaya apa malamnya di sini. Isuk aja lah jar. Kada boleh, nya pian musti malam ini jua. Malam ini pian sudah disiapakan kabun lain. Tapi aku handak marasani nang malam ini di situ, malam isuk aja kada kawa. Pokoknya pian percaya di kabun situ jauh lebih baik daripada kabun ini. Kan kaya itu kisahnya. Maka tulak, asa berat pang tulaknya tadi tuh mairingi malaikat nah, dibawa ke kabun nang lain. Sakalinya dasar jauh lebih rami daripada kabun nang pertama. Wah, jaka tahu kaya itu teh aku nyata banar hakun di sini. Kan kaya itu rami banar malam itu di kabun kadua. Nah, ketika menjelang subuh, menjelang siang, itu datang pulang malaikat, ujar malaikat, maaflah ulun disuruh maambili pian, pian dipindah pulang ke kabun nang lain. Ujar, ma aku siangnya balum lagi, ini rami banar malamnya aja, kaya apa siangnya? Inya pian siang di kabun lain sudah disiapakan lebih baik daripada kabun nang kadua ini. Kaya itulah, tapaksa bapindah pamulaan, sakalinya dasar rami lagi. Baik jua aku bapindah, jajaknya aku di situ tadi kada kaya ini raminya. Kaina sanja kaya itu pulang saban hari sampai hari kiamat. Nah, sadang aja tah. Balum puas lagi raminya nang ini, labih rami lagi. Balum puas raminya nang ini, balum tuhuk. Jadi saparo aja bila marasani siang kada marasani malamnya, bila marasani malam kada tahu siangnya. Dipindah kapada nang labih rami, labih rami tarus menerus. Nah, lalu ini parmasalahannya, napa kisahnya maka kaya itu tah? Padahal urang batambah surganya, maningkat nikmatnya itu seharusnya karena pahalanya batambah, derajatnya batinggi. Samantara ini sudah mati, sakalinya kiriman di dunia daripada amal jariah, amal jariah. Kan kaya itu tah, ini kisah model kaya kita nih, bisian pesantren tadi tuh lah, kita membangun pesantren kita nih, walau kita sudah mati, kak, berapa santri belajar, berapa guru maajar, napa-napa ibadah digawi, seharianan di situ, siang itu nah, kamarian kena dibawa naik oleh malaikat. Siapa aja nang pernah membantu pondok itu dibagi Allah sama sebagaimana seluruh santri nang ada di situ, seluruh guru nang ada di situ. Iya, nang terpaksa dipindah tadi tah. Kada mayu lagi, surganya kak talalu randah, ini pindah ka lain. Kaina malam inya kaya itu pulang, malam kegiatan santri di situ kaya apa banyaknya gawiannya, ibadahnya, kegiatan belajarnya. Kan nyaman kalo pindah pulang. Mun tahu kaya itu kada takutan mati lagi, apa kaya itu mati aja. Cagar rami banar di dalam kubur. Idza mata ibnu Adam inqata'a amaluh. Apabila mati seseorang manusia, kada kawa lagi baibadat, kada kawa lagi baamal, tampulu hidup, ayo baibadat bahimat. Illa min salasin, kecuali tiga perkara. Sadaqatin jariyah, ini nomor satu. Sadaqatin jariyah, ini nomor satu. Sadaqatin jariyah, ini nomor satu. Nabi nang mamadahakan badahulu tah, karena barataan kita kawa. Walau sakadar kamampuan masing-masing. Nya kada nang berapa jumlahnya sebenarnya tuh, berapa kamampuan kita. Ya kalau lah, liyunfiq dzu sa'atin min sa'atih, handaklah menafkahkan orang nang luas diberi Allah sesuai dengan kaluasannya. Wa man qudira alaihi rizquh, barang siapa disempitkan oleh Allah rezekinya, falyunfiq mimma atahullah, maka hendaklah dia menyumbang jua, menafkahkan sakadar kamampuannya. Jadi sebenarnya ada orang baisian duit 100 ribu, dibariakannya 10 ribu, itu ngarannya 10% dari harta. Ada orang baisian 100 juta, dibariakannya sajuta, itu 1% haja hanyar. Harat nang 10 ribu daripada nang sajuta, ya kalau lah. Karena ini sabujurannya masih ada bakhilnya lagi. Kenapa maka 1% aja? Tuh, orang nang susah gin wani 10%. Aku jaka susah wani jua 10%. Jana inilah penyakit sugih. Makin sugih manusia tuh makin bakhil. Kan kayak itu tadi tuh, ini supaya kita lebih paham, ini arti nang dilihat oleh Nabi tah sesudah jin iprit. Jadi pertama tadi kita minta lindungi oleh Allah, jangan hakun bersahabat lawan jin lah, minta lindungi daripada lawan jin. Nang kadua napa? Supaya kita gunakanlah harta kita gasan amal jariah. Kada mesti nang di sini pang lah, kalau ulun tuh itu handak manariki supaya kakapuh aja duitnya, kada. Nang penting ini gasan pian jua di mana-mana tah. Di kampung pian ada nang parlu baulah langgar balum tuntung, ayo tampulu ada duit itu tuntungakan langgar. Ada sakulah madrasah tika Al-Quran nang parlu, ayo gunakan itu barataan amal jariah. Ada masjid, ayo. Cuma kebetulan aja di sini nih, di sini nih kebetulan salah satunya dibukaakan, ulun sengaja nih membukaakan supaya kesempatan itu terbuka dan insya Allah manfaatnya bujuran kaitu, kada nang sakadar main-main kayak ini masjid kita ulah kayak itu tuh, insya Allah di sini jadi pusat tempat ibadah. Nah, di sini majelis taklim nang sudah melihat aja di sini, insya Allah baberkat bujur-bujur tuh, karena berapa kali di sini seminggu dibacaakan kitab-kitab nang ahlu sunnah wal jamaah ini nah. Ilmu-ilmu nang bermanfaat kita bicarakan di sini. Kayak itu jua lah pondok pesantren kita tuh, walau hanyar 2 tahun lah. Cuma melihat sudah santri-santri nang dilajari itu kayak apa, sudah mulai bacaan Qurannya bagus, ibadatnya bagus, sudah melihat aja sudah hasilnya tuh, walaupun belum tuntung pang lagi lah. Nah, dan saat ini nih ulun menyiapakan sambungannya tadi pulang tuh, insya Allah tuh, karena bujur-bujur itu pesantren nang baik, nang mahasilakan bibinian-bibinian nang baik. Karena kita nih kekurangan banar, ini kada tahu pendidikan kita belum ada lagi menyediakan kayak apa garang pendidikan gasan bibinian, mempersiapakan tuh nang ini kaina luar biasa tanggung jawabnya, pengaruhnya tuh. Masyarakat itu akan baik kalau ibu-ibunya ini baik sudah. Nah, itu sabujurnya tuh, bila rumah tangga baik, masyarakat baik, kita kada kawa membaiki negara kita nih, amun bibiniannya kada dibaiki. Karena nang mendidik anak-anak ini al-madrasatul ula tuh tahu. Jadi kayak apa garang seharusnya ibu-ibu tuh. Kan kita ini pendidikan belum ada sabarin karena kita jauh bakas dijajah orang nah. Imbah itu nang Belanda, Jepang, imbah itu ya walaupun merdeka sudah, cuma bukan orang Islam jua nang ahli agama jua nang maaturnya, nang pikirannya tuh dunia-dunia, agama-agama dipisahnya. Jadi lalu ada sakulah, sakulah umum jar ngarannya tah. Sakulah agama tuh sakadar ditambahi beberapa fak banar aja dingarani sakulah agama, padahal kada kaya itu cara Nabi malajari bibinian bahari itu, kada kaya itu. Nang mahasilakan pejuang-pejuang agama Islam nih kada kaya apa garang bahari itu. Itu harus bujur-bujur tahu makalahan pendidikannya itu, imbah itu berusaha diterapkan. Insya Allah tuh kaina tuh nang ujar Nabi, "An-nisa imadul bilad." Fa idza saluh, fa idza, al mar'atu imadul bilad. Fa idza saluhat saluhal bilad. Wa idza fasadat fasadal bilad. Wanita itu sebenarnya adalah tiang negara. Apabila bagus wanita, bagus negara. Apabila rusak, rusak negara. Nah, jadi bukan mamadahakan ulun pian rusak, kada pang. Cuma seharusnya sadar tuh, kenapa maka negara kita kayak ini, karena pendidikan bibiniannya kada diurus. Nah, lalu kayak apa nya handak melajari anaknya, kayak apa handak membimbing anaknya. Ini saurang gasan diri saurang aja. Kada mayo. Nang laki pang, nang laki kakaya ini jua. Jadi makanya kaduduanya pang penting, kada nang bibinian aja tuh, cuma bahwa maurus lalakian banar aja talalu berat. Karena untuk maurus nang bini, amunnya nang bini kadada pendidikannya berat banar, berat banar. Lain amun lalakiannya dibimbing sudah disakulahakan nang bujur, bibiniannya kaya itu jua, imbahnya sama tamat kita kawinakan badudua, uma nyamannya. Iyalah, nah kaya itu tanya, artinya sama-sama dididik sudah, nang ini tahu kewajiban sebagai suami menurut agama Islam kaya apa garang Nabi bahari terhadap istri-istrinya dan anak-anaknya dan cucu-cucunya, belajar bujur-bujur tahu. Nang binian pun tahu jua kaya apa garang Siti Khadijah bahari, kaya apa garang Siti Aisyah bahari, kaya apa garang Siti Fatimah bahari. Nah kaya itu kalakuannya, uma raminya. Tapi amun saikung aja kada rami, berat jadinya tuh, berat. Nang bini aja nang baik, nang laki kada. Nah, ini muda sudah maniru Siti Khadijah, maniru Siti Fatimah, maniru Siti Aisyah. Tapi tapalaki Abu Jahal nang laki, ngalih banar, ngalih banar, jadinya kasihan. Jadi kada badudua makalahan ya lah. Atau nang laki tadi kabalikannya, dididik bagus sudah nang laki nih, kaya sahabat-sahabat Nabi tuh ilmunya sudah nih, siap berumah tangga. Sakalinya tapabini mak lampir. Hehehe, ja mak lampir. Ngalih, jadi ya kaduduanya tadi tuh. Alhamdulillah pondok lalakian sudah ada, itu aja tuh. Alhamdulillah sudah ada, lawas sudah, Minhajul Abidin ada, Baladul Amin ada, walaupun ya masih parlu pang lagi diperbaiki, diperbaiki tuh. Cuma ulun merasa penting banar tuh untuk pondok bibinian. Dan ini insya Allah tadi tuh bagian daripada napa ngarannya amal jariah kita. Walau kita kada melihat, ulun sendiri belum tentu kena melihat hasilnya. Nang rencana ulun tuh kena keluar di situ di pondok kita itu perempuan-perempuan nang salihah tadi tuh, nang siap menjadi ibu rumah tangga nang baik, siap menjadi napa istri-istri nang baik kaya itu tuh. Kan walau kada melihat lagi kena, lalu dari situ jadi panjang namanya, karena generasi nang akan datang dua generasi, artinya generasi nang kita didik ini akan menghasilkan generasi tangguh. Cucu kita kaina nang hanyar mulai kalihatan tuh, karena inilah nang akan mendidik. Nah, di sini berat. Jadi cuma kada apa-apa, tadi kita sudah di dalam kubur. Karena kita di dalam kubur tahu-tahu datang malaikat. Bawanya dipindahnya. Napa maka dipindah malaikat? Ya kam tahulah tuh nang ditandui ya. Ini tiga buah kampung wenda tanah ulun bibasakan sudah mulai kapuh ngarannya tuh lah. Subalah pasar itu ngarannya Pajahapi. Imbah itu subelahnya itu Tandui. Nah, hutanan bener tuh sudah ditinggalakan, ada didiami oleh jin. Cuma sudah diusir jinnya sudah. Pindah sudah. Bukahannya cagar diulah anu pulang. Kapuh, Pajahapi, Tandui. Disingkat Kapita aja. Sore ini kawan-kawan, nah, para khadam majelis Kapuh diminta gotong royong. Nah, kahutanan itu tadi tah. Nah, kita cagar memberesihi karena insya Allah kita akan baulah pulau di tangah-tangah itu tadi, kepulauan untuk membangun pesantren. Jadi ditabuk sakulilingannya, ditimbuk, diulah pulau terapung. Gasan pondok pesantren kita nang akan datang. Jadi hari ini kita mandajaki di mana ciri-cirinya. Kaina insya Allah alat berat akan datang. Nah, itu akan menjadi kota wisata kaina di situ. Nah, dan akan dibangun kaina bangunan tinggi, akan menjadi ikon ngaran apa, Pondok Pesantren Ibnu Athaillah. Pian boleh kaina berkunjung ke situ melihat. Dan hari ini kita akan maambil apa, baulah jalan tol. Nah, situ jalan ganal di tangah pahumaan. Nah, kaina diuruk, mbah itu di tangah-tangahnya ada pulau. Di situ ada pesantren. Nah, bagus dah. Dahan panjang umur. Kawa kaina melihat anak-anak kita kaina sekolah di situ, anak-anak kita belajar, cucu-cucu kita. Ya kalau lah gasan kita jua, kita tadi napa manarima kirimannya aja di kubur. Narima kiriman di kubur. Ulun kada kawa mambalas napa-apa jua, aku jua menyumbang sekian, napa gasan aku. Inya surga aja sudah. Ulun kada kawa mambalasi, ih, kada kawa mambalas. Kita lawan Allah Ta'ala aja. Dan kada sarana baitung lagi berapa. Barang saminggu saapa. Ih. Sudah satangah hektar, payu. Sudah satangah hektar, alhamdulillah, labih sadikit banar. Setengah hektar berapa meter kaya tadi. Masih ada 3,5 target kita tuh. Nya banyak pang, banyak pang. 4 hektar. Nah, cuma alhamdulillah sudah. Jadi terima kasih sudah kurang lebih setengah hektar lebih sedikit. Insya Allah itu akan terus aja dan kita ulun kada membatasi jar ulun, kemungkinan kita sampai setahun kah hanyar tuntung kada apa-apa itu. Bahkan ulun mentargetakan sampai kepada bangunannya itu sudah mulai kawa dipakai, bangunannya itu lagi 4 tahun. Kenapa maka ulun mentargetkan 4 tahun? Karena saat ini untuk ibtidaiyah hanyar kelas 2. SD kelas 2 hanyar. Jadi ulun nang penting tamat kelas 6 sudah siap sanawiyahnya. Kaya itu aja tuh. Jadi kada nang tergesak-gesak, kada. Nah, jadi cuma bilanya ada tadi saminggu barang sajuta kah saminggu dibawa. Nang ada sajuta, nang ada 10.000 tadi 10.000. Ini nang 100 juta tadi tah bawa sajuta. Itu 1 persen aja ada nang 100.000, 10.000 itu harat lagi 10 persen. Niatakan barang dulu ya Allah niat kita tuh. Kalau perlu nang banyak nang mati-mati tadi keluarga. Nah, ini supaya jangan aku aja nang nyaman. Nah, ini gasan abah aku minggu ini samitir nukarakan abahku di dalam kubur. Nah, supaya merarahan ada samitir ja abah ini bertambah luas kubur. Kena gasan arwah uma pulang samitir 60.000 tah. Terus sejak itu tah. Guru-guru kita bahari aku jadi bisa membaca Quran ini guruku. Sian aja pang sidin bahari ini. Pacul gigi palsu dulu bila handak melajari aku baca Quran bahari nih di parak rumah. Kasihan sidin wahini di kubur kada tapi tajarahi lagi jua. Nah, tukarakan samitir gasan paguruan. Insya Allah tuh mengalir aja ke dalam kubur dan tanpa mengurangi pahala kita sedikit pun. Kalau ai bilanya menyedakahi gasan nang lain tadi tuh, itu pahala kita hilang, kada, pahala kita kada pernah berkurang. Nah, jadi itu bagus. Dan kada batulis kada apa-apa. Ada nang paksa menulis aja bacaakan kena pulang supaya Allah Ta'ala tahu. Kada usahnya, Tuhan tahu aja. Iya, jadi biar kakawanan ulun sih mahadang aja situ, anu tarimanya jurung situ buat ke dalam cilingannya ya Allah, biar kada usah batulis, kada usah banu. Ya, kalau tahurup ja malaikat kena manjurung, kadanya batahurup pang. Niat kita di dalam hati tadi tahu aja sudah dah. Banyak sama ngaran di dunia ini, jadi tapi kada batahurup. Lawan binnya ini banyak nang sama ngaran sama bin banyak jua sadunia ini, jadi ngalih jua pahabisannya. Cuma yakin-yakin aja tadi Allah Ta'ala tahu. Nah, jadi ini tadi kisah nang kadua, ya, hanyar dua macam. Pertama jin lah. Nang kadua orang bakabun tadi itu gambaran daripada orang nang beramal jariah. Nah, jadi insya Allah dua buting ilmu ini kita akan mendapatakan apa, mendapat pelajaran keduanya ya kalau lah daripada jin tadi supaya kita katuju membaca hizib, membaca ratib, itu tuh ada satu. Dan jangan hakun bersahabat tadi tuh lah ditawarinya. Kalau inya handak banar supaya bagampir ja lawan pian tuh jangan hakun. Itu amun maasi lawan guru pang. Makanya ada tuh, maka ada apa jua aja bagus aja manolong gimana. Ayu ha tarusakan situ. Karasi ha. Ulun tuh kaya itu aja lagi, ulun kada katuju bahual, nya orang memprotes lawan ulun tadi. Nang penting ulun maasi, ulun itu aja lawan paguruan tuh, nang penting ulun maasi. Kan padahal jakanya ulun kada maasi tadi. Boleh jadi sudah berapa ikung basahabat jin. Karena ulun ada ilmunya, tahu di kitab tuh, mun handak anu ini, ini kaya ini, nang diamalakan kaya ini lampahannya, handak duit nang datang kaya ini maatari ka bawah bantal ini dibaca, tahu ulun. Kalau ai nang masalah itu tuh tak bujuran tuh, ulun handak jua nang ulun jadi pananambaan ja basahabat itu bisa banar ulun. Dan kada barataan orang bisa baca kitab tuh, nang banyak tuh buta huruf. Baca kitabnya kan kada bisa, apa oleh catatan-catatan dari mana kan, mun ulun kitabnya kan bisa baca. Mun tahu nang bujur, nah handak bahilang, kada kelihatan lagi kan kawa, handak tarabang kawa. Cuma sahabat jin guru kada meriakan, jadi kada usah, sudah jadi hamba Allah Ta'ala aja. Subhanalladzi asra bi abdihi. Jadi hamba aja, kada usah macam-macam, kada usah baharat-harat, kada usah basakti-sakti. Jadi biasa aja. Jadi ulun mendangar ada habar di Jawa situ ada ja pesantren hebat banar kaya itu tuh, nang terkenal sebagai pesantren jin. Ulun terus terang aja ulun tahu ilmunya itu. Jaka handak dah, cuma kada bagus kita nang kaya ini aja. Biar tunggal 10.000 saminggu dikumpulakan, insya Allah tuntung aja jua, kada usah mahadang lawan jin. Daripada jin tarus nang dapatnya kena dikubur, saurang kada. Wah, ayu jar jin, aku nyaman banar amal jariah mengalir. Kita nang kalah, bagus kita ya kalah. Ayu ha jin situ handak ka pesantren lain. Di Kapuh kada usah lawan jin. Ya handak menyumbang, ayu haja jin ai. Kam ada beduit, nah, antar ha situ ke panitia. Iya, iya. Cuma mun anggaran ulun nang malampahakan anu kada usah ada. Ulun kada dibariakan guru ulun. Nah, nyaman aja kalau dah sabuting sudah dah. Nah, nang kadua tadi nah harta kita nih gasan ini nang utama dah. Ilmun yuntafa'u bih, kada tapi kawa jua kita nah. Waladun shalihun, ya kakaya ini ti pang anak kita nih. Jadi di situ nya kawa katiganya bagus banar pang katiganya, saurang sambil maajar, anak jua disakulahakan di pesantren jadi anak saleh ya kawa lah, harta digunakan gasan parjuangan di jalan Allah Ta'ala ini, oh, nah, ya am sapala banar am. Makinnya nih kuburnya kaina kaya apa kah kada kawa dikisahakan lagi ta. Makanya tuh orang-orang nang sudah tadahulu tuh lah, nang kaya guru kita tuh lah, nang kaya guru kita tuh. Nya aku jar sidin banyak tamimpi lawan Guru Bangil atau lawan Julak jar sidin, Guru Saman Mulia tuh musti kata-kata terakhir tuh di dalam kubur nang ai rami banar. Wayah apa lagi ikam hingga kaya itu jar guru, saban kalian tamimpi puting-putingnya tuh kan napa kah nang dipander hingga bila handak bapisah tuh itu dalam kubur rami banar. Ada jua kula ulun pulang bah tu, sabalum maninggal tu ada salah satu kula tu mamarina lah paranahnya tu sidin tah. Kaya itu jua soalnya aku sidin tamimpi guru. Ujar guru, dalam kubur rami banar, wayah apa lagi ikam jar. Sakalinya kada lawas maninggal jua urang itu tadi. Nah, jadi sabujurannya kaya itu sudah kita tu kada usah takutan di dalam kubur, amun asal bujur sudah kita nih baisian guru sudah, maasi lawan paguruan ya kalu lah. Guru mahadang. Guru mahadang. Cuma tinggal nang harta nang ada nang tadi lah kasih mangirim. Nang belum, nang sudah alhamdulillah itu badoa ya pulang kita tuh. Insya Allah karena iya nang ini nah perumpamaannya tadi napa ma batanam hari ini, mangatam hari ini, dan sakali mangatam kada pernah habis-habis sampai hari kiamat. Nah, kaya itu sampai hari kiamat. Nah, mudah-mudahan napa nang kita pelajari jadi ilmu nang bermanfaat. Amin ya rabbal alamin. Ala hadzin niyatu ala kulli niyatin shalih ila hadratin nabi. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir.